Moin, leve Lüüd, ik bün WDH un vandaag speel ik dat eerste Mal mit jo LS 15. Un zwar fang ik jetzt nich bi de Map ganz von vörn an. Ik will noch mal even hier, Moment, ik will noch, jo. Geiht jetzt. Ik, worüm ik hier jetzt rümhupe, ik hebb sonst immer dat Starten von de Maschine un de Hupe op ene Taste hatt. Un dat klung immer en beten dämlich. Un nu hebb ik dat ännert, genau. Ja, also, wie geseggt, ik speel hier op de Björnholm-Map. Björnholm, wat ok immer dat is. Un ik fang nich mit jo ganz von vörn an, sonnern mittendrin. Disse Map speel ik jetzt ehrlich geseggt ok bloots so lange, bit de ne'e Celle-Map buten is, mit de disse Bullgor ja maken deit. Un so wie ik ut sichere Quelle erfohren hebb, is de drocke dorbi. Un also op disse Map will ik versöken, ik hebb ok gor keen Veeh un so. Ik will versöken, eerstmal mööglichst veel Geld to verdenen. Dat do ik jetzt eerstmal hier mit Gras. Dat hebb ik eenmal daan, also för de BGA. Ik jaag de BGA vull mit Gras. Mais un so hebb ik noch nich. Un jo. Dat bringt Geld an'n meesten un an'n gausten. Wobi ik jetzt aver Raps seit hebb, dat will ik jo ok woll mal even wiesen. Wacht, ik hool aver mal even an. Ik Koort vergröttern. Hier köönt ji, Moment. Stopp. Köönt ji sehn, Feld Nummer 29, 24, 25, 30 hebb ik, ja, un 38. De hebb ik nu. Un op 25 hebb ik jetzt al Mais plantet för de BGA. Op 29 un 24 hebb ik Raps. Un op 30 hebb ik ok Raps un op 28 ok. Dat is ok ganz günstig, wiel in'n Moment is för 18 Stunnen is Sonderangebot, gifft also dat Dubbelte för Raps bi de Möhl, glööv ik, weet ik gor nich. Un Körnermais, aver Mais hebb ik ja nu halt even noch nich. Na, ik glööv, ik, nee, doch, doch. Ja, ik hebb ja nu de ganze Wiel nich optekent un ik will jo woll even vertellen, wat hier so bi mi so Nee'es gifft. Eerstmal hebb ik mi nee'et Lenkrad köfft. Wie kunn ok anners ween, von Logitech. Un dat hett 'ne ganze Wiel düürt, bit ik dat instellt hebb. Ik meen, ik speel dor jetzt siet LS jetzt siet 25 Stunnen mit. Aver för jede Sitzung hebb ik, finn ik noch weer wat, wat ik ümstellen kann. Oh, ik glööv, jetzt hebb wi Platz genoog. Nu fohr ik mal annersrüm. Ik will ja nich immer hier dat Gras jagen. Gifft ja bloots weer Dreck för de Kaje, word ja immer seggt, ne? Wo weer dat noch? Bi Silage? 3 % Dreck nimmt en Koh mit op, wenn de Silage frett. Also Sand un oder wo weer dat noch? Ik hebb dat mal irgendwo sehn. Ik hebb ja disse Landwirt abonneert un dor finnt man immer interessante Saken. Ik doch, hebb mal överleggt, of ik dat nich in Let's Play irgendwie mit inbo. Dor kannst ja richtig wat bi lehren. Maak wi mal Schoolfernsehen. Ja, wie geseggt, in'n Moment, ik hebb al hier poor Feller meiht. Ik hebb ok al, weet nich, ik bün al 2 Stunnen an Meihen ween güstern. Un ik will mal hier de BGA hier richtig, richtig vullknüppeln. Ene Ladung hebb ik al dör. Dor hebb ik, weet nich, de weer 20 % vull. Un dor hebb ik 130.000 Euro för kregen, glööv ik. Dorför hebb ik mi denn ok en Hoochdruckreiniger köfft, de ik bloots nie nutzen do. Un wat mi leep freit, dat, ik hebb ja nu 'ne Wiel nich optekent. Un dor hebbt tatsächlich enige schreven un hebbt sük Sorgen maakt, of woll wat mit mi is. Of ik krank bün, Burnout hebb oder sonst irgendwat. Na, ganz so leep is 't nich, aver. Oh, een, twee, een, twee, een, twee, een, twee. Ja, nu sieht man, ja. Ik will mal even kieken, wo, noch nich riep. Oh, ik wacht ja sehnsüchtig dorop, dat dat Wark riep warrt. Dor gifft ok ja hier mit Dings richtig Geld för. Nein, Harm, inschalten. Inschalten. Oh, dor. Dor geiht wieder. So. Löppt, löppt. Ja, wie heet dat noch immer? Ja, nee. Ik hebb mi ja nu so dit moje Lenkrad hier von Logitech haalt un, also, dat is genial. Mit mien ollet kunn ik ja nie mit de Pedale fohren, wiel de immer op de Grund dör de Gegend rutschen doon. Un dor bruuk ik toletzt 3,50 Meter Been un de harr ik nu nich. Un disse hier, dat is ja all massiv. Ik glööv, Kunst, ik harr woll seggen Metall. Nich ganz, aver genial. Dat maakt richtig Spaaß jetzt. Nu kann ik richtig setten. Ik hebb mien Schrievdischsessel daalsett, trüggelehnt un jetzt ligg ik hier bold in Sessel un bün an 't Fohren. Also, entspannt, kann man fast seggen. Kann man seggen, of, is entspannt? Jo, dat is entspannt. Dat is goot. Ik hebb mi ja dit Mal dit hier Maihwark för de Siede haalt. Ik hebb ja sonst immer mit disse Front- un Heckmaihwark fohren, aver ik mutt seggen, dit maakt ja ehrlich geseggt mehr Spaaß, ne? Un is nich so düer. 9000 Euro, glööv ik. Meen ik, glööv ik, weet ik nich, aver ik meen, ik hebb dor 9000 för betahlt. Ik will mal in dat. Na, ik mutt mi immer noch en beten an de Fohreree gewöhnen, aver dat geiht, so langsam geiht dat. Na, wo is de Rest? Dat is ja woll dat Letzte, wa? Oh. Denn heff ik dit Stück ok hier al platt. Denn mutt ik mal överleggen, maak ik noch een oder, aver ik glööv, ik maak noch een. Oh. Ik heff ja nu al poor Hektar meiht. Een heff ik jetzt al dat tweete Mal meiht, dor bün ik vörn achterkamen, dat harr ik letzte Mal meiht un harr dat gor nich opnahmen mit den Ladewagen. Gor nich an dacht. Ik weet jetzt nich, of ji dat höört, wenn dat tietwies mal so hulen sull. Dat is mien Lenkrad. Dat mutt ik noch irgendwo versöken, of man dat leiser kriggt. Aver ik glööv, dat geiht woll nich. Aver is ok ja egal. Hart, oh, hier. Also, de Bremsen, de doot wat, wenn man so normal fohrt, löppt de ja ut. So. Aver wenn man denn meiht un haut futt, trappelt futt op Dings, denn haut de in den Anker. Ja, nu deit de nich. Immer wenn man wiesen will, deit dat nich. Ik weet jetzt gor nich, wie dat bi so'n Lenkrad üblich is. Ik fohr hier mit Aspi en Gabelstapler mit Wippschaltung. Also rechts is vörwärts, links is rückwärts. Dat maak ik beruflich ok so. Beruflich sitt ik ok ja Masse op en Stapler. Wi fohrt ja Linde-Stapler, wenn ik dat hier mal so seggen dörv. Un de hebbt ok ja Wippschaltung. Un dat heff ik mi so angewöhnt, oder? Egentlich, segg mal, ja, egentlich is dat ja Gas un Bremse, glööv ik, ne? Oder wo, ja, is dat. Ah. Na. Na, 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 na. Goot. So, denn hebbt wi dit Ding hier ok. Aver ik glööv, mi fallt jetzt in, ene maak ik noch. Een Stück is direkt bi de BGA un ik glööv, dat nehm ik ok mit. Kerl, ik hebb Magenknuren. Ik hebb Nachtschicht hatt, ik bün jüst ut Bett fallen, harr ik woll seggt, nich ganz so. Na kumm, kumm, kumm. Na, kumm her. Oh, de krieg ik nich. Wenn man de hooch hett, krieg ik em denn? Na, na, na. Nee, krieg ik nich. Ja, so, oh, hett ok överleggt. Maak ik denn woll von anner Siet. Is egal. Also de ene Blöme, de sall ja nu nich överleven, ne? Also, dat is ok gor nich gesund för de Umwelt, wenn hier so veel Natur rümsteiht. Aver de krieg ik nich. Nee, geiht so dröver weg. Na, hett de Blöme Glück hatt. So, ja, un also, dat weer nu eerstmal Deel 1 von LS 15. Un wenn ji jo nu weer fraagt, wat maakt Harm, wat maakt Harm as nächstes oder ok wat Harm, wat is dor denn maakt, denn kiekt jo den nächsten Deel an. Ik brumm jetzt mal na de BGA hen, glööv ik. Oder, Moment, heff ik dat hier al mal? Hier is ok noch so'n Feinet. Dat mutt ik mal sehn, of ik dat mit. So, also, ik brumm jetzt na de BGA hen un denn sehn wi uns naher weer. Bit denn, winke.